Fi'n mynd I dangos I chi sut mae hwn yn newid I hwn. Helo a croeso I Dom yn dangos. Fi yw Dom, ni yn Ynys Môn yn ymweld â Halen Môr. Nawr fi eisiau gweld sut mae'r guys yma yn neud halen. So join me and let me show you. Ni tu allan yn natur. Beautiful view fan hyn. Fi'n gweld Carnarfon draw fyna. Lisa, be ydy'r pibed yma? Pipan halan ni, so da ni mond yn pwmpio'r dŵr pan mae'r llanw I fewn I wneud siŵr bod o lan. Pryd yn y dydd ydy yna fel arfer yn digwydd? Mae'n newid. Mae'n newid, ie. Efo'r lleia. Maen nhw'n dweud 50% of a product is the environment. That was a lie, ond I just made it up and I like it. So... Hwn ydy'r rhan cynta'r broses. Hei yn dod o afan fennau o dan fyna. Da ni'n talu tret i'r Queen, hibi ar y bordir. Mae'n dod i'r tank gwaelod yn fyma. 20,000 o litres o ddŵr da ni'n pwmpio bob diwrnod I fewn i'r plant yn fyma. Berwi fo o dan wactod. Am bod o dan wactod, mae o'n berwi 80 grad Celsius. So mae'n safio dipyn o egni I ni. Mae disgyrchiant yn helpu fo ddod i'r plant. Mae bach yn bwyth yn fan hyn. The new attire, a little bit of Balenciaga, a little bit of Prada, a little bit of Gucci 2022 season, unreleased, so you already know. Ni yn y lle maen nhw'n cynheiddi'r halen. Fi'n teimlo'r aromas, fi'n teimlo'r halen yn corff fi nawr, yn genetics fi. Llaw metal, mynd ar draws, yn drefnus iawn. Right. A ddech chi'n gweld faint yn fawr ydy'r flakes halan. Yeah. A wedyn mae'n reid ar y tre efo tyllian efo, so mae'r brain yn mynd yn ôl o lawr. Faint o halen ydy yn producer then? Dwi'n meddwl bod o'n gyfrinach. No, it's a secret. It's got 10 kilos. 10 kilos? Wow. Wow. See, the closest I've got to something like this is Breaking Bad, so I feel like I'm doing something crazy right now. I do. You're making a lot more money, wouldn't we? Straight in. Take it down, let it go gently. Dŵr yn yr afon Menai mond fatha 3% halan. Yeah. So da ni'n berwi fo te allan gynta I neud brain a wedyn mae'n dod I fyma o dan y lamps nwy. 24 awr. 24 So maen nhw'n awr. harvestio'n bora, topio fe fyny, a wedyn bora wedyn, maen nhw'n mynd eto. So be mae'n neud rwan ydy beth sy'n ar ôl, mae'n defnyddio sgwp. Get it all, gotta catch them all. A wedyn mae yna popdy, dyn sychu'r halan allan, a wedyn maen nhw'n pacio'r halan. Faint o dyddiad ydy'r holl process yn cymryd? 3 days. 3 days. Wow. So this is the fresh stuff, this is the real good stuff. Ooh wee. Da ni yn warehouse. Ysgrifennu Sbaeneg fan hyn, muy bien. Mae hwn yn crazy, by the way. Mae'n mynd bwrdd bella Australia, Japan. Brand Cymraeg yn mynd rownd y byd. It's inspirational. Nawn ni cerdded. Dyma ni, rhan hoff fi o'r trips yma. It's the taste test, baby. Let's go. Yn gyntaf ni'n dechrau off efo halen cyffredin, table salt. Reit fyna, fi'n teimlo yna fyna. Ddim fyna, in the left side. That's how you know it's good salt, mate. Halen Môr Europeaidd. Not for me. Flavoured Halen Môr. Oh my Lord. To my brothers, to my sisters, to my people out there. Man, unbelievable. Oak smoked water. If you got them blind. Oh my, yep, that is strong. Yeah, that's definitely oak smoked water. Ti angen trio the star of the show. Oh, the star of the show at Ian the Canal. Oh yeah. Oh yeah. Man, a pure Halen Môr. Man, smooth. I'm gonna have a kick. Man, smooth. I'm getting teimlo fe. It's going down. I feel it in my body. You know what I mean? Cleansing me. And that's what I like. That's all you want from salt, really. Fi angen dweud, oedd e'n dydd amazing. Mae fod rhywle fel hyn yn really ddangos I fi pam mae mor gwych I fod o Cymru. Y ffaith bod y brand yma yn mynd round y byd, worldwide, like Pitbull. It's amazing. Diolch yn fawr iawn Halen Môr am cael fi. Diolch Lisa, I'll definitely be back. Camera 1, camera 2, camera 3. Goodbye. To the next destination.